Tassa killiffissigilaassaagut. Angutit neqittarlutik parrunnerinni massakkut tikikkiartutut nalunaarutigineqarpoq, tassa angutit inuusuttut 18-iniit 19-inik ukiulinni Ungaaq Jakobsen Jukkup Noah saneqqutereerlugu. Tikikkiartorpoq. Tassa Ungaaq Jakobsen Qaqortormiuuvoq. Ajunngivissumik apuukkuni normu 3-nngussooq. Taakkunani unammisuni pissartanngorpoq Karl Johan Thomsen, normu 2-ulluni Kulu Jensen Poulsen. Nungunnagit amerliartuinnartitsigit, ajortumimmi taarserartuassagutsigit, ila, ila, ajuussaqaaq. Aliikkusersuutami nuannersoqaqaaq, illarnalaartunik siumuiniarluta, siumugaassaqarpugut naammavissuni nuannisaa. Ungaaq Jakobsen massakkut unammisuni pingajuulluni tikippoq, unammisai Kaali Juaat taavalu Kulu pingajuulluni tikippoq. Ja. Ungaaq Jakobsen Qaqortumeersoq, normu 3-nngorpoq. Maanngaanniit pilluaqquarput. Takusinnaasakka malillugit angutit utoqqasaat 35-49 ukiulinni qaannaminnut ikereerlutik ilai piareerput. Startnummer 114. Jakob Peter Enoksen Sisimiuninngaanniit. Startnummer 105. Pavia Tobiassen Nuumminngaanniit. Aammalu startnummer 112. Vilhelm Egede Nuumminngaanniit. Tulluarsaannaavoq. Ukua pissanganartuaannarput angutit utoqqasaat misilittagartuujugamik imminnullu nalunngilluarlutik. Taamaammat aamma qiimmassaqatigiillutik imminnut oqalualuffigilaartarput. Illarnarlutik nuannerlutik. Aap. Taa. Dommerit paarlaanniarnerat. Suu, ullaarli ukua dommereqarfimmiikkamik taamaammat paarlaannissaat pisariaqartikkamikku. Ja, tassa ukua maqittarlutik parruttut angutit massakkut ingerlaarput. Tassa tullinnguuttut, ukua angutit utoqqasaanukarliit 35-49 ukiullit piareeqquneqarput. Tassa taakkua aamma tullinnguuttut marloriarlutik maqittussaassapput. Taava taakkua pereerpata arnat angutillu 20-34 ukiullit tassa taakku aamma pissanganartut tuukkannanniuttussaassapput. Programmi naapertorlugu tassa aqagu takisuumut parrunnerit ingerlanneqartussaapput aamma, tassa unammiffiusussaq takisuujusussaavoq aamma pissanganassooq uiarfissaat. Allannguallattussaavoq ingerlaarfissaat. Ulinnikuugami soorlu Angerlaq oqartoq, tassa uku unammisussat iluatsitsissasut ilaa. Suu. Ukua Jakob Peter Enoksen, Pavia Tobiassen, Vilhelm Egede, aamma taakku pissanganassapput ilaa. Ja. Aap. Imaattoq. Ukua maqillaqqissut nalunngilakka angutit utoqqasaat. Ukuli nutaat nalileruminaatsilaarpakka qanoq maqillaqqissutiginersut. Ilannguit tassa ajaattoortaramik taamaammat aamma taanna pissanganarpoq ajaattuussanersut. Qaannatik maqqiutilerunik imaluunniit maqereerlutik ima ikiniarnerminni ajaattoortoqartarnera taanna. Tassa uku tullinnguuttut illoqarfikkuutaartumik qiviassagutsigit Qaqortormiut arfiniliupput. Nuummiut tallimaallutik Sisimiuneersut ataasiinnaassaaq. Suu. Ja. Tassa. Unittoqarsimanngikkuni. Ja, tassa taanna aallanngitsiarnerani qulakkeerneqartarput, paatitik qullartarpaat peqataasussat. Suu. Qulaaniit peqataasussat qulakkeerluarneqartarput. Massakkut nalunaaqutaq sisamat qeqqariartorpoq. Ullaaq manna unamminerit kinguaattoorfiugaluarsinnarlutik, qujanartumik kingusinnerusukkut 15-ini qummut ukiullit taakkua ataatsikkut aallartinneqarmata ulappuseraluaqaagut. Suu. Kisianni tassa iluatsippoq aamma qujanavippoq. 15-ini qummut ukiullit taakkua ataatsikkut aallartinneqarmata, taamaasilluni uku unammisaqattaarnerit sivisunerussanngillat taamaasiortoqarneratigut. Suu. Tassa imaattarpugut naliliisartuusugut. Qaannaminnik paarlaatissanngippat ukioqatigiinngitsut ataatsikkut aallartissinnaallutigit ullaaq soorlu taamaaliortugut. Imaat, apersupallappagut imaat. Qaannaminnik paarlaassuuttoqassanersoq imaluunniit paarlaassuuttoqassannginnersoq. Paarlaassuuttoqassanngeriarmat ataatsikkut aallartitaqattaarpagut. Taanna iluatsilluarpoq qujanartumik. Soorluuna aamma anoraa qatsoraluttuinnartoq. Mallerneralu annikilligaluttuinnarluni takusinnaasara malillugu. Imaat. Ualerornera, ulilluarnera eqqarsaatigalugu. Ukua tassa umiatsiaaqqaminngaanniit nunamiillu assiliititsivugut una assiliiviup aappaa attavinitsinniarsarivarput. Tassa maqiffiisa nalaanni assiliisoqarpugut, attavik ataaseq misissorparput, taamaammat assit uku takusinnaasagut Qaqortup saavaninngaanneersuupput. Immaqa nipilersuummik akunniliilaartuugut utaqqiisaa. Nuisussat taavalu attaviup ataatsip assiliisumik assiliisoqartoq aaqqinnissaata tungaanut uku kingulliit nuinniariarpat soorunami aallarteqqissuugut. Akunni unillatsialaarpugut. Tassalu angutit 35-49 ukiullit tulliullutik aallassapput. Tassalu aallartussat ukuupput. Ukuupput Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, Pavia Tobiassen, Nuuk, Vilhelm Egede, Nuuk, Hans Christian Olsen, Nuuk, Knud Mathiassen, Nuuk, Aaron Geisler, Qaqortoq, Abel Jakobsen, Qaqortoq. Aap, piareersimalinnguatsiarmata. Aqqit taaneqartut paatitik qullalaartaraluarunikkit. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Ja, taamaasillutik ukua angutit utoqqasaanukarliit 35-49 ukiullit peqataasussat atii taagorneqarput. Paatitik nittartarpaat. Paulus Jensen taaneqanngilaq. Aa, ilaassooq. Aa, okay. Aa, ilaa, uu. Ja. Tassa ajunngilaq. Ja. Inussuk Nuummali taqqut uiariarlugu maqiffimmut Nørreport nalaaniittumi maqeriarlusi maanga ulaputtaqut aappaluttoq erfalasulik timeqqullugu uiarfigeriarlugu aappassaanik ingerlaarfissi ingerlaarfigeqqissavarsi. Ingerlattuarisi. Aallaliipput. Ingerlalluaqquneqarput. Aap, piareeriaratta. 5 minut ammut kisitsissaanga. Fem, fire, tre, to, en. Atammiaritsi. Aallaqaat tassa angutit utoqqasaanukarliit 35-49 ukiullit maanngaanniit isigisagut naapertorlugit arfineq-marluullutik aallarput. Soo. Nalunaaqutaq sisamanut arfineq-pingasunngorlugit naliivissoq. Pissanganarpoq. Qanoq sivisutigisumik maqittarlugu parrutissanersut. Ukua misilittagartuujupput. Nutaat marluk eqqaassanngikkaanni imminnullu ilisimaarilluarlutik nalunatik. Ja. Aallarluartorujussuupput takusinnaasagut malillugit. Tassa ukua startlistit pissarsiarisartakkagut sukkulluunniit allannguuteqartarput aamma paasinarpoq. Uku unammeqataasussat ilaannikkut uniinnartarput. Taamaattumik ilaannikkut atinik taakkartuigaangatta startlisti malittarparput, kisianni tassa qujanartumik maannamuugallartoq ukua aallartut arfineq-marluupput. Pissanganissapput qanoq inississanersut. Tassa maannamut sulissutigivarput ukua maqiffissaasa nalaaniittoq assiliivik inuttalik, tassani assiliiviup attavia aaqqinniarsarivarput. Maanngaanniit ukua Jukkup Noahta tungaanoortut atagu assitaa takoqqilaartigit tarrinnginnerani. Aap, qanilleriaramik. Soorluuna Jakob Peter Enoksen siuttuusoq. Takusinnaasara malillugu. Tunuanili malinnaalluarput sinneri. Imminnut nalunngeqigamik taakkua parruttut. Pissanganarpoq qanoq inississanersut. Apeqqutaalluinnarami maqiffimmi. Massakkut ulinnera naammatsiliivippasimmat. Imaat. Maqiffik apeqqutaavoq. Iluatsitsipput ukua ulinnerat eqqorluaramikku. Ukua kukkussanngikkuma tassa aallartut tassaapput Jakob Peter Enoksen Sisimiut, Pavia Tobiassen Nuuk, Vilhelm Egede Nuuk, Hans Christian Olsen Nuuk, Knud Mathiassen Nuuk, Aaron Geisler Qaqortoq, Malinnguaq Kleist Qaqortoq, taavalu Abel Jakobsen Qaqortoq. Ila, tassa taakkuupput. Suu. Uani assimi takusinnaavarput Pavia Tobiassen taavalu Vilhelm Egede sanileriilluinnarlutik paartut. Una Pavia siulliulaalaannguarpoq annikitsunnguamik. Vilhelm Egede aamma sukataartupilussuuvoq unammilluataaqattaarpoq. Aamma taamaattareerpoq ilaa. Suu, tassa una nutaajugaluarluni massakkut angummakkaluttuinnaavippoq. Nuannerpoq aamma taamatut soqutiginninnera. Panelilu marluullutik unammiartoqataasarput. Kinngusaqattaallaqqissuuvoq aamma pania Pakkutaq Egede. Ja, tassa isiginnaartut, aap, aajukua qujanartumik umiatsiami assilisat takusinnaagatsigit. Aap. Uani massakkut aamma Hans Christian Olsen takusinnaalerparput pingasuullutik ingerlaqatigiittut. Imminnut nalunngilluarput, ilaa. Taamaappoq, ja, aappi. Taamaattorli Hans Christian Olsen najugasuiaqqavoq. Taama neriuppunga akornutigissanngikkaa. Assaa unammeqataavoq. Suu. Imaat, angutit arsarlutik, utoqqasaat arsarlutik, tassani najugasuiarami. Taamaammat suli ippigilaartarpaa, neriuppunga akornutigissanngikkaa maqiffimmi. Tassa ataasinngornermi, tallimanngornermi, sapaatip akunnerata siuliani qaannamik unammersuarneq aallartinneqarpoq. Taavalu pilersaarutit malillugit ataasinngornermi tallimanngornerup tungaanut ingerlarsortussaassuugut. Sisamanngornermi unammiffiusussaanngikkaluarpoq kisianni paasinarsiumaarpoq. Aajukua tassa Vilhelm Egede siuttooriarami. Ukua tunuaniittut. Ja. Tunuffaarinnguaniippoq Hans Christian Olsen Aqqalu. Taava uagutsinnut qaninnerulaarluni filmiliormat Pavia Tobiassen. Tamarmik Nuumminngaanneerput. Malunnarpoq Vilhelm Egede aalajangersimasumik aamma paariaaseqartoq. Suu. Suu. Taamaappoq. Tamarmik immikkut paariaaseqarput. Aa. Nalunagit ilisarnartorujussuullutik. Ja, taava aamma qaannat qalipaatai soorlu Paviakkut kajortumik qalipaateqakkajuttarput qajai. Uagut Qaqortoq. Taava Vilhelmikkut paninilu qalipaatit allat soorlu Vilhelmip tungujortoq atoraa. Soorlu maanimiut maluginiarpakka qernertunik qajaqarrattut. Taamatut ila ilisarnaateqakkajuttarput. Nuannarisarput aamma aallaavigalugu taakku qalipaatilersortarpagut qaannagut. Aamma. Aajuna, Jakob Peter Enoksen Sisimiuninngaanneersoq siuttuulluni paarluartorujorujussuuvoq. Ippassartuulli ingerlaniarunarpoq aamma. Jakob Peter. Suu. Pissanganassapput tassa. Jakob Peter takusinnaasaq malillugu siuttuuvoq. Jakob Peter aamma qajartullammanngortarnikuuvoq 2034 ukiulinni angutini. Massakkut utoqqasaani massakkut aamma siuttuuvoq. Aajuna nunaminngaanniit assiliivik takusinnaalerpara. Qujanarmi. Ja. Torrak. Soorluuna Malinnguaq Kleist Qaqortuminngaanneersuusoq una. Takusinnaasarput malillugu. Taava uku. Uku. Ilisarinngitsoolaarikka kingulliit. Ajunngilaq. Tassa marloriartussaapput. Marloriartussaapput aamma ukua, apeqqutaavoq kina qasujaatsiginersoq. Sorliit kikkut qasujaatsiginersut. Ungasippallaanngillat takusinnaasarput malillugu ukua. Jakob Peter tunuatungaaniit Nuumminngaanneersut malitsigiinnarlugit pingasut. Qasujaanneq tassa taavalu maqillaqqinneq taakkunani apeqqutaassapput. Jakob Peterkut Paavialu maqillaqqissuupput. Ukua atisat atortakkasi, nalunngilara alersiusannik isikkulinnik kummit immaqa taakku atortarisi ilaa. Aap. Ja. Tassa taakkua peqatigiiffik Qajaq Nuup pigisarivai ilaasortaminut atukkiuttarlugit. Sungiusaraangatta imaluunniit unammersuaraangatta atortarpagut taakkua. Taava nalunngilara imaq nillertukasiusinnaasarmat, suut allequtarikkajuttarpisigit? Issiaatarikkajuttarpagut imaat, qituttut, qanormaa taasarpaat. Kummiusat. Kummiusaapput aappi. Taakkua immaqa. Aqitsut. Aap. Suu, kissalaartitsisinnaasut. Suu ilaana, kissalaartitsisinnaasut. Soorpuusini immaqa allequtarineqartartut. Suu. Ukua qasertut atortarpagut, iluarigatsigit aamma issiaatakkuminartuugamik. Taamaattorli aamma allat issiaataqartarput. Puisit amiinik imaluunniit tuttut savat. Assigiinngillat iluarisagut atuinnartarpagut. Uku takusinnaasagut naapertorlugit Vilhelmip Aqqaluk, Hans Christian Olsen Paavialu kataamilaarsimavai Jakob Peter Enoksen qanillillugu. Pissanganarpoq uiaruppata, puttaqutit uiarunnerani taavalu aamma maqiffimmi qanoq issanersoq. Ilisarisimavallaanngilara Vilhelmi nutaatut maqittarnera pillugu. Taamaattorli nalunngilara qasujaatsuusoq. Unammilluarsinnaavaa Jakob Peter. Taamaattorli aamma Paaviap maqillaqqinnini taanna iluaqutigisinnaavaa. Ja. Ingerlalluartorujussuuvoq siuttoq. Massakkut tassa isiginnaarpagut angutit utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiullit. Taakkunani aallartut katillugit arfineq-marluupput. Pissanganassooq qanoq inissittoqassanersoq tassa peqataasussaagaluit ilai uninnikuupput kisianni taamaakkaluartoq. Arfineq-marluullutik aallarput. Aap. Uani filmiliumi takusinnaavarput una. Filmiliumi qaninnerusoq. Aapil Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Qajaq Qaqortup siulittaasua. Ja. Aapili aamma ukiorpaalunni qajartortartuuvoq. Veteraninut ilaalluni. Aap. Ja. Suu. Ukua takusinnaasarput Qaqortumi qajalik Hans Christian Olsen Aqqalu taava eqqannguani ungasinngisaani Pavia Tobiassen. Tamarmik Nuumminngaanneersuupput. Misilittagaqartuujullutillu aamma tamarmik. Ingiaqatigiikannerput taakkua. Suu. Imminut nalunngilluaramik kina qanoq sukkut nukittunersoq sanngiinnersoq. Paarnerminni inisseeriartarput. Taavalu aamma maqinnerminni aamma inissisimaffissartik naluneq ajorpaat sumut killinnerlutik. Taamaammat pissanganartuaannarpoq ukua misilittagaqartuujugamik. Taava tassa immaqa utaqqiisaat taakkua tikittussat sinneri qanoq paasisaqarfigivisigit? Tikittussanut tunngatillugu Nuumminngaanniit ullumi SMS-ikkut allagarsiuvunga soorlugooq Ilimanarsisut Iluliarmiut maanga tikissasut. Neriungaarpugut taakkua Ilulissaninngaanneersut. Kiisami apuunnissaat kingulliit unammiartortut. Tassa ilaatigut tikittussanut ilaapput Peter Olsenikkut ilaa. Suu, taamaappoq. Tassa Peter Olsen siorna aamma peqataagami. Tikikkuni aamma peqataassooq. Suu, tassa peqataassaaq takisuumik parrutissaagut aqagu. Peter aamma takisuumik parruttarpoq. Qajartortartooriarami. Taava aamma nulia ataqqinaammik ilaasortaavoq Qajaq Ilulissani, taanna nalunngilara. Taavalu allat ilaasortat meerartaqarput. Qujanarmi. Tassa aamma taamatut unammersuarnerni immaqa kingusissukkut tikikkaluarluni unammilluni aamma tamakkiisumik peqataanngikkaluarluni tikissinnaanissaq isumalerujuusarpoq ilaa. Taamaalluinnarpoq tassa Peter Olsenip oqarneratut nammineerluni tassa naggataarpoq. Qaannamik unammersuaqataanissaminnut ukioq manna. Taamaammat neriungaarpugut tassa tikissasoq naggataarnissani taanna kissaatigisani malillugu naammassiniassagamiuk. Tassa siorna aamma Ilulissani qanoq unammersuarmata nuannersorsuarmik misigisaqarpugut. Tassami ukiut kingulliit marluk Ilulissani ingerlanneqarput. Aamma nuannersumik immitsinnut ilikkaavillarlutalu aallartarpugut. Aamma naggataatigut ima misinnarsisarpoq, nuannersumik, tiimerpaalussuarnik taamatut Ilulissat oqaluffiup ataaniittarnerput. Suu. Aamma nuanneqaaq. Ja. Suu. Taamaavippoq. Ukua imminnut parruttut. Ungasiarput. Suu. Ilai nuna sinerlugu tassa sarfakinneq atorluarlugu. Taava aappaa avasinnerulluni. Soorluuna Jaakup Peter avasinnerusoq. Taanna sarfarnerulaartarpoq. Taamaattorli ilisimaarilluarpaa sukkut ingerlanerluni. Taanna nalunngilluarpara. Nammineerlutik aamma imaat. Takusinnaasarpaat sukkut ingerlarusunnerlutik. Immaqa sarfaa mallit taakkua aporfiginagit parruttarput. Soorluuna una eqqaavittaap. Suu. Tungaa imaluunniit eqqaavittaap nalaa qaangeraa. Suu. Eqqaavitoqqap tungaanut. Ja. Ilimanarpoq. Suu. Arnat parruffipput, naatsumik parruffipput tikippasippaat taanna. Taava naaralaartitsivimmut ingerlaarlutik. Tassa Inussummut naaralaartitsivimmut. Aap, ja, Inussummut, tassa. Suu. Taakkua imaat. Unammersuarpasivipput. Una Filmiliummi nunamut qaninneq kinaanerpoq. Ilisariuminaalaarami ungasinnermi. Ja. Immaqa umiatsiaqqaminngaanniit takusinnaassagaluarparput. Ilisarisinnaassagaluarparput. Jaakup Peter taanna sulisiuttuuvoq. Immaqa tullia Jaakup Peter tullerisaa immaqa assitigut takusinnaaruttoripput. Ingerlaarluartorujorujussuuvoq takusinnaasarput malillugu. Ingerlani taanna. Ingerlasarput taamatut aamma Jaakup Peter. 16 minutsit missaat ingerlaarlutik atoreerpaat. Inussuup tungaanut aallarnerminngaanniit. Pissanganarpoq ukua utoqqaanerusut 60-inik qummut ukiullit aamma inuusuttut 15-inik 19-inik ukiulinni aatsaaginnaq piareertuni. Aajuna takusinnaasarput Vilhelm Egede Nuumminngaanniit. Tassa Vilhelmiusimassaaq ila. Soo, tullersortitut ingerlaartoq. Nuna sinerpaa? Nuna sinerneruaa Jakob Peter Miinaleqqiullugu. Taamaammat imaat. Qasujaatsuuvoq aamma Vilhelmi, aalisartuuvoq, taamaammat aamma timini atorluartarpaa. Qasujaatsuullunilu. Sungiusimassuarmi. Suu ila, tassa taamaappoq aamma. Aalisartuuguni. Tassa aamma oqartarpugut ukua Ilulissaninngaanneersut angutit aalisartut. Ja. Timitik atorluartaramikkit taamaalillutik. Nukittullutillu parrukkaangamik angumasassaanik ajortut. Ja. Arlallit qaannamik unammersuartartut Ilulissaninngaanneersut peqataanngillat. Tupinnanngitsumik aamma angallanneq eqqarsaatigalugu feriallu ullut amerlasuut imaat qaannamik unammersuarneq ingerlanneqartarmat. Assersuutigalugu uagut ataasinngormat tikippugut. Taavalu aatsaat 22-ani avannamut aallartussaalluta. Ullorpaaluupput. Ja. Paasisinnaavakka allat feriatik iluatigalugit ilai pilisut kalaaliminernik ilai feriartut nunanut kiattunut assigisaalu. Assersuutigalugu siorna aamma imaattoq angallanneq eqqaariarakku Qaanaaminngaanniit siorna peqataasoqarpoq assut alutornavissumik. Paasilluarsinnaavara massakkut Qaqortumi. Taamaavippoq Kujataani angallanniarneq kipiluttunaqaaq. Paasisinnaavagut Kujataarmiut mittarfittaarniarnertik Qaqortormiut qilanaarigaat. Uagut aamma soorunalimi qilanaaqataavugut, ajornannginnerusumik maanga apuuttarnissarput siunissaq eqqarsaatigalugu. Qaannamik unammersuarnissaq eqqarsaatigalugu taakku taanna pillugu. Aamma nuannequtigivaa illoqarfimmiit assersuutigalugu Ilulissani siorna ingerlanneqarpoq ukioq manna Qaqortumi. Taamatut nuullattaarneq aamma illoqarfinnut tikitanut aamma iluaqutaassooq nuannerlunilu. Taamaavippoq assersuutigalugu imaat. Ukioq manna ukiut 40-nngortorsiorput Qaja Qaqortukkut. Taamaammat kissaatiginikuuaat una ukioq qaannamik unammersuartoqassasoq Qaqortumi. Taamaakkajuttarput aamma illoqarfiit allat. Nalliuttorsiorneq akunnaalliliineq iluatsillugu qaannamik unammersuartitserusuttarput. Vilhelm Egede ungasinngisaani takusinnaavara Hans Christian Olsen aamma paartoq. Imminnut qanittunnguupput. Pavia Tobiassenip takunngitsooriga sorlermi inissisimanersoq. Jakob Peter Enoksen aajuna uiarukkiartulerpaa puttaqut. Siuttutut ingerlalluni. Inussuk. Inussuk. Naalaartitsi Inussuk. Ja. Vilhelm Egedelu, Hans Christian Olsenilu malisungaannarlutik imminnut ungasigatik aamma uiaruffissaq uiarpaat. Kiisami qanimut takulluarpugut una uiarfiat. Suu. Iluaq. Ila. Suu. Umiatsiamiit assiliisut qujanavippoq. 20 minutsit massakkut ingerlareerpaat uiarnerminni uku siulliit pingasut. Aamma aajuna sisamaattut soorluuna Pavia Tobiasseniussasoq. Nuummiut taakkua malisungaannarami imminnut. Imaat. Vilhelm Egede sukalasuujugami aamma takusinnaasarput malillugu, soorluuna qanilliartulaaraa siuttortik. Uanngaanniit soorlu ungasippoq. Ja. Tassa imaappoq, Jakob Peter Enoksen nalunngilarput seeqquleritinnikkuusoq. Højttalerikkut eqqaavaat Abel Jakobsen qaqortoq unittoq. Inuttaata oqarneratut qitinik ippigigamiuk. Imaassinnaavoq qitiminik ippigusulersimasoq. Taamaasillutik ukua 35-ni 49-ni ukiulinnut unammisut arfinilinngorput. Marloriartussaavaat, marloriarlutik maqittussaapput. Pissanganassaaq soorlu Jakob Peter Enoksen ippassaq naatsumik paarrunnermik pissartanngortoq. Ullumikkut unamminermi qanoq inissikkumaarnersoq. Taamaavippoq. Kittoraatilaaqqavai, ungasilaarpai ukua tullini. To, tre, fire inissisimasut. Seeqquleritinnikkuunera maqiffimmi pissanganarpoq qanoq issanersoq, kinguneqassanersoq inuttaanut. Paasilluarsinnaavara siuarusussappat paarrulluni. Imaassinnaavoq seeqqulunini taanna pillugu sukataartorujussuusoq. Apeqqutaasarnermik maqiffimmi. Ja. Taamaattorli inuttaaq soorlu ernumananngitsoq. Seqinnerpoq, anoraa qasukkariartuaarusaartutut isikkoqarpoq. Iluarpoq assut imaat. Maanga peqqaarama nillikujukkami assut massakkut kissariarama iluaallappunga. Aamma unammeqqammerlunga maanga piareersapallariarlunga maanga ingikkama. Suu, oqaluttooqataajartorlunga. Suu. Qujanavippusi tassa. Aamma taamatut issiaqateqarluni ilaa qaannamik ilisimasalinnik aallakaatitsigaangatta issiaqateqartarpugut. Tassa malittarisassarpassuarnik ulikkaarpoq una timersuut. Taavalu aamma ukua ukiut ingerlanerini unammisartut imminnut nalunngilluarput aamma ilisimasaat uatsinnut pingaaruteqartartorujussuuvoq. Aamma qujanarpoq taamatut ingerlariuseqartarneq. Inissaminiippoq. Ila, ilumut. Ja. Siorna ataatsimeersuaratta Nuummi imaat aalajangernikuugamik, allunaariaqattaarnermi periuseq ilanikuusut. Pissanganarpoq aqagu meeqqani taavalu allunaariaqattaartussani qanoq sungiusarneqarsimatiginersut taakku nutaat periusissiat. Soorlu aamma saaqqusersornermi aamma malittarisassat allanngortinneqarnerat assorsuaq malungusuutigivara uanga. Siornatigut saaqqusersornermi marloriarluni periartoqarsinnaagaluartoq ataasiaannarlutik periarput. Allaannginnami kimittunerusoq ilaa qanoq isumaqarnerusoq. Suu, imaat. Tassa taamaavippoq, uanga naamik. Saaqqusersornermut piginnaasakka appasittorujorujussuupput taanna ukiorpassuarni taamaappoq. Taamaattorli ilumut aamma misigivara soorlu. Aamma iluaralugu pinngitsoornani qanorluunniit soorlu iluatsitsisariaqarpungamik, imminut piumaffigivunga. Taamaattorli misileraaninni iluatsitseriarlunga. Unamminermut periariarama unaara ataatsikkut tukkami taamaalilluni iluatsitsinngitsoorlunga. Atunngitsoorluni. Taamaattoqariataartarpoq suu. Pointi aamma soorlu saaqqusersornermi imaattoq. Toraajuneqqusaannermi 400. Qeqqa, aappi, qeqqa. Ja. Toqqigaanni, eqqoraanni 400 pointi. Tassa imaappoq. Tulliinut pingajuannullu pointit nikingarujussuarluni. Taamaalilluni naliliisartuulluni, nalileruminarnerulluni, naligiittoqassagaluarpat, imaat paatsoorneqarsinnaanani, imaat kina etsinngornersoq, toonngornersoq, trenngornersorluunniit. Massakkut takusinnaavarput Jakob Peter Enoksen Sisimiuninngaanniit suli siuttuulluni maqiffissap tungaanut ingerlaarpoq sukkassuseq ataaseq atorlugu. Jakob Peter aamma qasujaatsuugami parrukkaangamik ingerlalluartarpoq siuttunut akuujuaannarluni. Imillattaavoq takusinnaasara malillugu. Ukua aamma allat parruttut eqqarsaatigalugit imerfimmi nassartarput, aqqutaani imerusulissagaluarunik imeriaannaaniassagamik. Takusinnaasarput malillugu suli Vilhelmikkut Hans Christianillu imminnut qanittuararsuullutik parrupput. Tunuatunginnguani gummibådi nakkutilliisuliullugu. Pavia Tobiassen soorluuna kingualaarsimasoq. Sisamaattut inissisimagami. Ulinneraana soorlu naammatsissimarpasittoq immap ulinnera. Maqittussanut iluarunartorujorujussuulluni maqiffigalugu. Uattut pisinnaajunnaarput ukua ikkarlissinnaajunnaarput uanga ullumi ikkarlittoorama. Nikeqqissinnaajunnaarlunga. Ukua iluatsitsipput. Ulinnera naammattoorluaramikku. Aajukua. Aappaattut pingajutut sisamaattullu inissisimasut imminnut ungasinngillat unaana tallimaat alla paaviakkiarileraluariga. Tunumut qiviarpai unammisani qanoq ungasitsigineri qulakkeerusuppasillugu. Aamma taamaannartarami uanga taamaallattaasarpakka aamma qiviallattaasarpakka sumut killinnersut. Paarnissara sukkatseqqinnissaa imaluunniit taamaaginnassanerlunga qulakkeerusuttarpara qivialaarlugit. Soorlu massakkut Jakob Peter suut nalaaniissimarpasissua? Massakkut maqiffimmut apuutiliivissaaq una imaluunniit naatsumut meeqqat uiarfiat. Meeqqat uiarfiat nallerpasippaa. Maqiffimmut apuutiliivippoq. Nunap tungaanut ingerlaarluni sanguvoq. Nørreskoven tungaanut. Aap. Taama taasarmassi. Suu ilaa. Maqiffik ajunngivippoq takissusaa aamma eqqarsaatigalugu. Misinnaraluartoq takisuujusoq. Tassa Jakob Peter maqiffimmut apuulluinnalerpoq takusinnaasarput malillugu. Qineqqissaarpaa sorlermut. Ullaatungaa alakkarparput naliliisartuusugut tamatta aaqqissuisullu. Sukkut maqqiunneqassanersut ikiffissarlu eqqarsaatigalugit. Tassa ulingaatsiarsimagami. Soo, aamma mallilaarpoq. Ja. Taamaammat akuilitsani peeriarlugu. Niunialerpoq. Sukkasuumik periuseqarluni. Maqqiutilerpaa. Tullii malisukaannarami imminnut Vilhelm Egede. Taavalu Hans Christian Pavia Tobiassenilu. Jakob Peter maqilluni qummut aallareerpoq. Jakob Peter immaqa takulaarutsigu. Vilhelm Egede apuuppoq. Pissanganarpoq qanoq pikkoritsiginersoq ilisarisimavallaannginnakku maqittarnera Vilhelmip. Aarimmi. Tassa Jakob Peter aqqusinermut killippoq. Nioriallaqqinneq apeqqutaasarnermik. Tassa sungiusserivissimavoq. takusinnaasara malillugu Vilhelm Egede. Taava Pavia Tobiassenip aamma qaannani maqqiuppaa qummut aallarluni. Aapinnga tassa Jakob Peter. Jakob Peter seeqqululaarluni arpappoq. Hans Christian Olsen massakkut niuniarsarilerpoq. Vilhelm Egede aamma qularnanngitsumik erniinnaq arpalissaaq imilaariarluni imaluunniit imereernerpoq. Tassa Pavia arpattarpoq maqilluni. Ja. Taamaammat imaassinnaavoq Vilhelm Egede angugaa. Siornaakkunni angutit inersimasuninngaanniit siulliusarnikuuvoq Pavia. Suu. Nuanneq taamaattunik isiginnaarluni. Taamaappoq. Hans Christian Olsen maqilluni qummut aallarpoq. Maqiffik qularnanngitsumik alakkarnikuugatsigu ullaaq sukkuussanerluta qimerlooqqissaarpasipparput. Qimerlooqqissaarpasikkatsigu aamma ukua unammisussat eqqarsaatigalugit. Pavia ammut aallarpoq maqereerluni ikiartorniarluni. Tassa isiginnaartunut erseqqissaatigilaassavarput ukua nunaminngaanniit taavalu umiatsiaminngaanniit assilisat KNR2-kkut YouTubekkut aqqutigalugu isiginnaarsinnaasaratsigu taamaallaat taava nunamiittut assiliiviit, ja, tassa minutsit massakkut 33 sinnilaarlugit ingerlareerput. Massakkut assit kingulliulaartut aaqqeqqippagut, neriuppugut malinnaanerussalluta. Ilumut. Tassa YouTubekkut isiginnaaraangat sekundit arfineq-marluk kingulliusarami. Taamaammat. Aap. Tassa atortugut taamaakkami. Ja. Ja. Knud Mathiassen Nuumminngaanneersoq maqiffimmut aamma taanna apuuppoq. Minutsit 33 atoreerlugit maqiffimmut apuuppoq. Jakob Peterlu taavalu Vilhelm Egede Pavialu taakkua tassa siulliit pingasuupput. Hans Christian sisamaattut inissisimavoq massakkut. Uani takusinnaavarput Knud Mathiassen Nuumminngaanneersoq. Eqqaamasakka malillugit Upernaviup eqqaarmiuuvoq. Taava nutaraalluni aamma taanna qaannamik unammersuartunik peqataasarnera. Nuannerpoq aamma taamaattunik takullattaarluni nutaanik inunnik kiinnanik. Aap, taamaassooq. Soqutiginnittunik. Tassa uku massakkut unammisut marloriarlutik maqittussaapput. Suli pissanganarpoq, nikittoqarataannaavoq. Ilaana taamaappoq. Qasujaanneq taavalu aamma maqillaqqinneq apeqqutaasarami. Aamma isorartuukasiugami, tassami aamma maqinneq pikkunartuugami, sungiusarluarsimanngikkaanni. Angerlaq tassa ippassaq naatsumik parrunnerit aallartinneqareersoq ullumikkut maqillutik parruttut ingerlanneqarput, aqagu suli aamma takisuumik parrunneq ingerlanneqartussaavoq. Taamatut programmi inissinneqaraangat ila sakkortuuinnaavinnik unammissuteqarnissarsi eqqarsaatigalugu timissigut qanoq qasujaallisartarpisi, tassami aqagumut nukissanik soorlu ullumikkut illit unammereerlutit ingipputit. Qanoq iliortarpisi? Tassa taakku uanga pingaartittartorujussuuara imaat. Nerisat. Qanoq taavalu aamma sinilluarnissaq. Taakkua pingaartittorujussuusarpakka. Ullaakkorsiornissara inuussutissaqarluartunik uanga angorusuttuaannarpara. Proteineqarluartut taavalu aamma soorlu issigiassat. Uutaasinnaapput imaluunniit uutaanngitsut taakkua pingaartittorujussuusarpakka. Nukissakka eqqarsaatigalugit parrunnissatsinnut. Una programmi allanngorteriasaarnera tassa angallannerup eqqorpaatigut taamaattumik misilereernikuuarput aamma taamatut. Ja, tassa Jukkup Noahtigut Jakob Peter Enoksen Sisimiuneersoq nuereerpoq. Siuttuulluni. Ja, tassa kaajallattussaassapput. Puttaqut erfalasulik kaajallattussaassavaa pissanganassaaq kaajallannissani qanoq kaajallassanersoq. Una Puttaqut ujaruffissaa imaat. Ataasiinnaavoq ukua ikaniittut naaralaartitsiviup unissuit eqqaani marluugamik. Una ataasiinnaalluni Puttaqut. Ungasippallaanngillat Vilhelm Egedep taavalu Pavia Tobiassenip. Soorluuna qanilliallassimagaat. Ja, tassa uani Jukkup Noah. TV-mi takusinnaasarput soorluuna Aaron Geisler Qaqortuminngaanneersoq. Startnummer 106-iorpasivippoq. Soorlumi, ja. Ila, suu. Maqiffimmut apuuppoq. 37 minutsit ingerlareerput. Ja, tassa Jakob Peter Enoksen siuttuuvoq, Vilhelm Egede tulliulluni, tunuaniilluni Pavia Tobiassen. Suu. Ja. Unammisatik qimangaatsialaarsimavaat, Hans Christian Olsen nuissajunnarsivoq immaqa. Aa. Ja, ja. Imaassinnaavoq. Najugasuni ippigilaaraa paasinarsissaaq. Ja. Tassalu Jakob Peter Enoksen. Ilani qanoq oqaluuppalunnerpai. Aap, soorlumi. Sisimiormioqatini. Tungaanut isigisupilussuugami. Suu. Taava aappaattut inissisimasoq Vilhelm Egede. Tunuatunginnguani Pavia Tobiassen. Tassa taakkua qasujaanneq tassa apeqqutaassaaq. Hans Christian katataasimariarami. Immaqa maqinnermi. Suu, maqinnermi, aappi. Ja. Taava. Pavia. Ujarunniarnera. Avaqqussilaaramik Vilhelm Egede taamaalilluni Pavia taamaalerusunnani unikaallalaariarluni sanguvoq. Ungasiani isigalugit ajornanngitsuararsuusoq. Suu. Kisianni nammineq peqataalluni allaasimassooq. Tassa apeqqutaagami qaannap ilusaa taavalu aamma ujarunneq, sanguneq ilumut ilikkarluarsimanerlugu. Paatit inissisimaneri, tallilaarlugit paatit sanguniaraangatta paatigut inissittarpagut. Ukua nalunngilluarpaat qanoq sanguneq eqqarsaatigalugu. Ugguuna nuivoq takusinnaasarpoq Hans Christian Olsen Nuumminngaanneersoq. 39 minutsit ingerlareerput. Siuttuusoq suli siuttuuvoq. Ingerlalluartorujussuullunilu. Paariaasia ilikkartarpagut qanoq paartarnersoq ungasianiit nalunngikkaangatsigit kikkuusut. Suu, tassa taanna maluginikuuara ukiut kingulliit marluk pingaartumik. Suu. Illit. Suu. Aap, Aaron Geisler Qaqortoq atia taarpallappaat. Aajuna Hans Christian. Aqqalu ulluinnarni aqqaluertorparput. Uiga. Ja. Jaaku Peter assorsuaq ingerlarsorpoq. Soorluuna qanillisimasut paaseriaramigit tunuminiittut. Sukkatseqqiallattoq takusinnaavara. Paarnermini aamma qatsoraluttuinnaavikkami imaq. Soorlu Uani maqinnermi arlaatigut uku holdeqatisi aamma imertitsisartut saniatigut aamma tinnersaajartortarpa maqiffiusumi? Tassa ilai soorlu biilissarsioriarlutik imaluunniit taakunga arpallutik maqiffimmut umiatsiaqqanulluunniit ilaarusullutik illersuiartorlutik. Imaat peqataasarput. Qiimmaallannartorujussuuvoq pingaartumik soorlu qasulluni, illersorneqarluni, nilliaffigineqalaarluni, qiimmassarneqarluni, qiimmaallannartarami aamma nukissani soorlu tunineqartutut misinnartarami. Aap, tassa Hans Christian Olsen Aqqalu uiareerpoq. Taava. Massakkut eqqissisimakannerluni ingerlaarpoq, takusinnaavarput imillattaarluni. Jukkup 29 aamma nuisoqarpoq. Aaron Kaaslerimik taarpallappaat. Ja. Soo, tassa taannaarpasippoq. Imaluunniit Knud Mathiassen. Knud Mathiasseniunnguatsiartoruna. Maqiffimmi taanna takunikuusarput kingulleq. Aap. Tassa startnummerit ungasilaaramik maanngaanniit suli. Ja. Tassa startnummer 104 takoriarutsigu. Knud Mathiassen. Knud Mathiassen Nuumminngaanneersoq. Ja. Tassa massakkut unammisuni Jakob Peter Enoksen tankeqarfiup nalaa saneqquppaa, tassa tankeqarfiup ataa saneqquppaa. Uunga imaasilluinnarlugu. Aap. Qanoq pinerpoq. Imaat ukua siulliillu kingulliillu assut ungasipput imminnut nikinganerat ersarippoq. Taamaattorli uani takusinnaavarput ingerlalluartorujussuuvoq Jakob Peter Enoksen Sisimiuninngaanniit. Qajaq Sisimiut siulittaasua. Aamma kattuffimmi aningaaserisorput. Ja. Qaannat Kattuffianni aningaaserisorput. Ja. Knud Mathiassen Nuumminngaanniit. Malinnaarujoorpoq. Ja. Uiagassaq puttaqut uiarpaa. Gummibådemik ingiallorneqarluni, takkutigineqarluni. Jukkup 29-tigut aamma. Soorluuna Aaron Geisler Qaqortuminngaanneersoq, tassa taanna mikrofonikkut paarlaattoorunarami Rosa. Aap. Ukua aamma arnat inersimasut pissanganarpoq qanoq issanersut. Aamma maqillaqqinneq qaannap oqimaassusaa oqissusaalu aamma apeqqutaasaramik. Maqqiussineq, qaannamiit niuneq, ikineq, taakkua apeqqutaalluinnartaramik. Inuit ilaasa qaannamut ikinissartik ukiualuit ilinniartarpaat. Ilaasali en, to, tre tassa ilikkartartut. Suu. Tassa imaat uku tullinnguuttut ila tuukkannanniuttuni immikkut qinnuteqarnikuupput Ivinnguaq Aani A. Olsen, aamma Sikkerninnguaq Kortsen, ila. Aamma Aminnguaq taavalu Iita. Aap. Suu, taakkua qinnuteqarnikuupput sisamaallutik. Tuukkannanniuttunut peqataarusullutik, unammillerlutik. Iitakkut Aminnguarlu 35 sinnerlugu ukioqarput. Taava Ivinnguaq Aani 17-iliivoq, Sikkerninnguaq 18-ileeqqammerpoq aamma. Nuanneq taamatut unammillertut. Aakanna takusinnaasarput malillugu Aaron Geisler Qaqortuminngaanniit. Tassa Ivinnguaq Ane A. Olsen tassa efterskolersimavoq ilaa. Taama ukiukitsigaluni taama angusaqarnera assorsuaq tassami imminut angajullerujussuuvoq unammivaa soorlu aamma siorna unammeqatigiippusi. Suu. Tikikkiartorpusi imaannarluni kinamita immaqa anaanaava panni ajugaatissavaa imaluunniit. Taamaavippoq tassa. Oqallisigilaarnikuuarput taanna eqqartornikuuarput, uanga aperinikuuara qanoq iliussaagut, nalunngilara qanigisariilluta, qanoq iliussaagut unammigutta. Tassa saannikuuaanga nammineq uanninngaanniit oqarfigineqarusunnani parrukkutta soorlu qiimmassarneqarluni. Taanna imaattornikuuaa. Tassa kissaatiginikuuaa. Unammisutut. Suu, allatulli unammisutut pineqarusupput uanninngaanniit. Taamaattorli misigilerpunga aamma ingerlaarluta parrunnitta ingerlanerani qiimmassalaarlugu. Oqallarlungalu aatsaat eqqaavara usi oqaqqusaananga. Tassa neriuppunga Ivinnguaq oqaloqatigilaarsinnaajumaarlutigu suli ullut arlariupput. Tassa. Suu. Taanna aamma inissaqartikkusupparput. Tassa apeqqutaaginnartarami ukua kinguaattoortoqartillugu ilaanni tassa aaqqissuussap sapinngisamik tullinnguuttut. Inissinniapalluttaramikkit taamaattumik malinnaaleraangatta killeqalaartarpoq. Suu. Kisianni neriuppunga inissaqartissallutigu. Tassa assimi takusinnaavarput Jakob Peter Enoksen tassa suli paarnini allanngortivinnagu, allanngortinnagu ingerlarsorujoorpoq. Suu. Imaat, qasujaatsuugami aamma tupinnanngitsumik taanna periusini allanngortinnagu paarnini ingerlattarpaa. Tassa aamma qitornani ilagalugu maaniippoq. Taamaavippoq. Aamma taakkua nuannaralugu peqataasarput. Taava aamma. Ilami aamma silattuukkamikku soorlu aamma uagut meeqqagut. Suu. Suu. Uani takusinnaavarput Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Aamma taanna ingerlalluartarpoq. Tassa imatut paasinnguatsiarpara ukua unammisut uiarfissaq tamarmik uiareeraat. Taamatut oqannguatsiarput. Aappi. Ja. Tassa uiareerunik maqissinnarlutik apuukkiartussapput. Taava massakkut aamma tullinnguuttut piareeqquneqarput. Massakkumut 49 minutsit ingerlareerpoq. Uku parruttut aallarneranni. Jakob Peter siulersartaalluni, uiaruffissaq naaralaartitsivik inussuk tungaanut ingerlaarpoq. Uani aamma pissanganarpoq aqagu. Aammalumi massakkut maqiffimmi Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaninngaanniit. Aamma taanna sukalasuunut ilaagami. Taava aamma nuannaarutigisatsinnik suli TV-liineqanngikkaluarluni qinnuteqarnera. Taanna aamma eqqartulaarnikuuarput Ivinnguaq Aanilu. Ivinnguaq Aani Danmarkimi efterskolerluni. Iluamik sungiusanngilaq. Unammersuarnissatsinnut. Taava piumaffigillattaarparput oqaluttuullugulu. Qinnuteqartut kikkuunersut. Imaat. Takusinnaaleriaratsigu kikkut unammeqataassanersut. Taava oqaluttuuppara Sikkerninnguaq aamma qinnuteqarsimasoq nuannaarutigalugu. Tupaallalaarpoq. Inuttaa oqaluttuukkakku. Aappi. Suli Danmarkimiittoq. Taava imaat. Sukalasuujummat taavalu aamma nuannaaralugu aamma Sikkerninnguup qajartortarnera. Naligipajaarlugu. Naligipajaarlugu. Ivinnguaq Aani mikigallarami unammisassaaleqisarnikuugami. Ja. Ukiut ilaanni. Ukiumi amerlanertigut. Taamaalilluni ilaannikkut aamma nukappiaqqanut aallaqataasarnikuulluni. Taava taanna misigerusuttaramiuk unammisaqavilluni unammineq. Unammilluni. Taamaammat massakkut ukiorlu kingulleq aamma qinnuteqarnikuuvoq. Nuummi coronalaani unammilluta imaat. Angajullernut aamma qinnuteqarnikuuvoq. So. Ukua takusinnaasagut malillugu suli inissisimanerat taakkuupput. Nikissimanngillat. Jakob Egede tassa nunami qanippallaarani, taanna suli ingerlaarfigivaa. Paavia nunamut qaninnerulluni. Ingerlalluartorujussuuvoq. Sungiusarneq aamma Ida aamma imaat nangitilaarnikuugami. Taamaalilluni inuttaata oqarneratut uagut marluulluta sungiusarneqarpiarnata, sungiusarnikuunata unammersuaqataasugut. Taavalu ippassaq oqarfigivakka: Maqaasivassi parrunnermi ilaginnginnassi. Ja, tassa taanna maluginiarpara aamma siorna Ida illit Angerlaq taavalu Ivinnguaq tassami pissanganartumik inissisimasaqattaarassi. Suu, aamma Sorina Broberg Ilulissaninngaanniit. Ja, suu. Sorina aamma maqaasinarpoq. Taamaavippoq. Suu. Ilumut. Aamma allaffigisimavaatigut Facebookikkut. Atuarpara. Aap. Suu. Tassa eqqaamavarput aamma maqaasinarpoq. Taanna. Suu. Siorna aamma nuannivissimik unammeqataagami. Tassa taanna nuannertarami naligiilluni unammilluni. Suu. Soorlu misinnarnerusarami unammisaqarluni. Sukataarnarnerusarami, naligisamik unammisaqarluni. Ja. Jakob Peter suli ingerlarsorujoorpoq siuttuulluni, paarnini allanngortinngivillugu. Soorluuna eqqaavitoqqap nalaanut killittoq. Suu, suu. Taamaappasippoq. Imaat. Ippassaq tassaana uanga parrulluta aallartikkaangatta. Soorlu ila kisitsisoqartarpoq. Femmiminngaanniit. Taava tassa aallallaqqittoqartarpoq sukkasuumik. Aha. Takusinnaasarparput. Uangali taanna sanngiiffigalugu oqartarpunga: Qanoruna ilillusi aallarluartartusi taama sukkatigisumik? Uanga taanna pikkoriffiginnginnakku. Soorlu ippassaq aallaratta ilumoortumik oqartungaana uummatiga ueriangajappara Paninnguaq Olsvig aallarluangaarmat. Sukkasoorujussuulluni. Ullumi aamma taamaappoq, aamma aallarluataarpoq. Tassa anorip sammivia neriuppunga kukkunagu, tassa kuisa kippasumik sammivoq. Taamaappasippoq, suu. Avanninnginnami, taamaammat Kujasikkami, suu. Suu, uku Iluliarsuit maanga appakaakkiartorput isikkivitsik. Una ullaqqissaaq. Yes, tuussalaarami. Yes. Uku. Qanoq pineq. Paarluartorujussuuvoq. Siuttuusoq Jakob Peter Enoksen. Umiatsiaat siuttuusoq. Suli avasinnerorpasilluni. Umiatsiaaraq. Takusinnaasarput malillugu Jakob Peter Enoksen taavalu Vilhelm Egede Pavia Tobiassenilu siuttuupput angutit utoqqasaanni nukarlerni. Tullersortitut aajuna inissisimasoq Vilhelm Egede Nuumminngaanniit. Aamma taanna ingerlalluarpoq suli. Kataatilaarsimavaa tullini Pavia Tobiassen. Una umiatsiaq Drakoq siuttuusoq, qassinik tassami umiatsiamiittoqartarpa? Apeqqutaasarpoq qanoq marluukkajuttarput imaluunniit pingasut amerlanerusulluunniit. Tippimik sillimmatitsisarput taavalu aamma imerfinnik. Ja. Raatiuaqartarpoq aamma pinngitsooratik. Inuit soorlu ikiuukkusuttut umiatsiaaqqamut aamma nammineerlutik ikisarput piumassusertik naapertorlugu. Aamma malinnaaffigerusuttaramikku parruttut sumut killinnera qanimut. Ja. Qujanartorujussuusarpoq soorlu tippimik nassarsimagaangamik ilai kinngusoorlutik imaluunniit ajaattoorlutik. Uniinnaraangamik ingerlaannaq apuunneqarneq ajoramik. Ja. Nunamut ilai aamma kissaatigisarpaat ajunngilaq ilaaqqaassaanga ikiutaasinnaavungaluunniit. Imminneq qeroortarput aamma taamatut. Soorluuna uiaruffissaq puttaqut uiareersimagaa umiatsiaqqap siuttuusum. Suu. Aamma aana Vilhelm ingerlaarluartorujussuuvoq. Imaat. Suli taamatut ingerlaannarlutik apuutissagunik. Qularinngilara nuannaarutigerujussuassagaa inuttaata. Misilittagartuumut ajugaassagami. Suu. Misilittagartuunut ajugaassagami. Ja, tassa pissanganassaaq aamma nammineq killiffini nalunngeriikannilissavaa. Suu, ilumut. Suu. Qasujaassuataarpoq assorsuaq ukua. Uani takusinnaavarput. Soorluuna sukkatseriaqqilaarsimasoq Jaakko Piitaq. Taamaappasippoq. Maqiffiup tungaanut. Aamma taamaakkusunnartarami. Sukkatsikkusunnartarami maqiffiup tungaanut ingerlalluni. Tassa imaq manippallaanngilaq ullumikkut. Taamaammat aamma nalunngilara imaani assiliiniarneq imaannaanngitsukasiuvoq. Uku assiliiviit nassatarineqartut aallaavigalugu nassitsissutitaqaramik. Taamaammat angalalluni assiliiniarneq pikkunartukasiusarpoq, sapinngisamik uninnganiarsarisaaramik timertik atorlugu. Tassa taamaammat paasilluarsinnaavara manippallaannginnami assiliiffigalugu aamma pikkunartukasiusarpoq. Suu. Suu. Massakkumut 59 minutsit ingerlareerput parrullutik, maqittarlugu parrullutik. Imaat. Uku tuukkannanniuttut aamma pissanganissapput ilaa minutsit imaluunniit qanoq sivisutigisumik ingerlaassanersut. Ilumut. Suu. Arnani ataasiaannarlutik maqittussaapput. Angutinili una parruffik massakkut ingerlaarfigisaat maqiffigisussaavaat, parruffigisussaavaat, marloriarlutik aamma maqissapput. Taava immaqa oqarsinnaavoq uku massakkut unammisut tuukkannanniuttullu minutsit marsikummisaarumaarpagut. Ilaana. Ilaa, suu. Suu. Ja. Massakkumut 1 time ingerlaarput. 1 time sivisussuseqartumik ingerlaarput. Jakob Piitaq siuttuugami. Maqiffissamut. Maqiffissamut apuutilissaaq erniinnannguaq. Ja. Massakkut tallimanngoriartornerani tuukkannanniuttut arnat suaarutigineqarput ukua apuuteriarpata aallassasut. Tassa oqarfigineqarput. Imaassimassooq ukua angutit apuutereerpata tullinnguuttut aallartinneqassasut. Immaqa taava taakku arnat pereerpata unikaallattoqassuaq unammisut pillugit, nerinissaat imaluunniit. Apeqqutaapput ukua aaqqissuisut qanoq aalajangissanersut taakkua apeqqutaanerpaasaramik. Una pinngitsoortinniarlugu maani Kujataani ilaa taarsisarmat. Taanna aamma eqqaaneqallattaavoq ullut siuliini. Taarsitinnagu ajornanngippat unammersuarneq naammassineqassasoq. Taavalu ajornanngippat qaannaminnik paarlaassuuttoqannginnera ilutigalugu ataatsikkut aallartinneqartassasut. Naammassiarnissaq eqqarsaatigalugu. Sillimaniarnermut eqqarsaatigalugu qujanartumik umiatsiaararsortut naammakkamik sinneqarlutik. Ja, taanna malungusunnarpoq aamma ilaa. Ilumut, taamaavippoq. Uani takusinnaavarput Vilhelm Egede Nuumminngaanniit. Aamma ingerlasorput suli. Paarluartorujorujussuuvoq. Qasujaatsuugamilu aamma ingerlanera taanna ingerlariinnaavillugu. Soorluuna Paavialu siuleriittut. Takusinnaasarput malillugu. Uku aamma Hans Christian Olsenilu Aaron Geisslerilu qanilleriarsimanersut imminnut. Pissanganarput kaajallaffissap, ujaruffissap tungaanut. Tassa umiatsiami taanna asseq. Una tuullattaalaassuarput. Vilhelm Egede Nuumminngaanniit. Tassa isiginnaartunut erseqqissaatigissavarput KNR2-kkut toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Taamatullu aallakaatitsiarnitsinni nunaminngaanniit umiatsiamilluunniit assiliisoqaraangat YouTubekkut assit aallaavigalugit malinnaaffigisarpagut. Ilaatigut tassa 7 sekundit tungaanut kingulliulaarluta oqalunnerput pissuteqarpoq tassa YouTubekkut malinnaajutigaluta maani angerlarlu oqaluttuugatta. Dommereqarfimmi takusinnaavakka Tanja Olsvig, aamma taanna qaannami unammersuaqatigisarnikuuarput. Taavalu Jakobine Kleist Nuumminngaanniit, Najaaraq Petersen-iunnguatsiarpoq. Maanimiuvoq, Qaqortormiuvoq, Nuummut nooqqammersoq. Uku meeqqat tassa ullaaq manna qulingiluanut unammisussaagaluaramik putserpallaaqimik kinguaallatsikkamikku. Ullaaq manna malinnaavigivigit? Suu, tassa ullaakkut. Nuannerpoq aamma, taavalu aamma nuanneq peqataasinnaammata, imaannarluni. Aqarusunnarlutilluunniit. Imaat, nalunagit mikisunnguusut takusareernikuullugit, massakkut tassunga killittut anngunnikuullutik, imaat, maqittarlugit parrunnermut. Ukiui naammalersimallutik maqinnissaminnut. Tamakkua sarsuatippakka eqqarsaatit kanani dommereqarfimmi issianinni. Tassa aamma ippassaq akissarsititsisoqarmat nukarlerniit angajullernut takugatsigit alutornaq kiinarsillugit, tassa ilaa qaannamut unammersuarnermi uku malinnaaffigigaangatsigit kiinaat takorpiarnaviugatsigit. Suu. Taamaammat normui ilaanni aallaavigalugit malinnaasaratta akissarsititsinermut kiinarsilaarlugit, alutornartarpoq assut. Taamaavippoq. Ilumut. Ippassaq angerlaratta naammassilluta. Unamminerput isiginnaarpara qanoq ingerlaarnera aamma takorusunnartarami qanoq nikingatiginersugut. Iluarpoq YouTubekkut ingerlaannaq ikkunneqartarnera. Toqqaannartumillu. Massakkumut ukua maqittarlugu parruttut 1 time 5 minutsit ingerlareerpaat. Ingerlaarfigereerpaat. Tassa TV-kkut aallakaatitsinitsinni maani teknikerit counternereqarput ikani aqutsiveqarfimmiipput, taava qujanavissumik Qaqortumi Royal Arctic Linemiit counternerimik taperserneqarluta qujanaqisumillu atukkiussinikuupput, tamanna aamma nuannerpoq taamatut tapersiisoqarnera. Aamma. Suu, iluarpoq assut. Taava tassa aallakaatitsinermi tassa Nuumminngaanniit aamma aqutsivikkut immikkut ukua YouTubemut iliorigassat aamma TUI-p suliarisarpai. Tassa TUI aamma qujanavittarpoq Nuumminngaanniit malinnaaqataasarami. Uani takusinnaasagut Jakob Peter Enochsenilu Vilhelm Egedelu maqiffimmut ingerlaarput, aappassaani maqikkiartussallutik. Aappassaaneernermi immaqa tallisoortuusinarsinnaavoq. Qanorlimi taakkuulluni. Ja. Taama misinnartigisut ataasiaannarluniluunniit. Ukua aappassaarput maqereerlutik. Taavalu aamma takilaarluni. Takissuseq angutinut 6,8 kilometeri missaaniittarpoq. Marloriarpaat. Taamaammat maqinneq aamma imaannaanngitsuugami. Taakkuulluni aamma misinnarsimassaaq. Tassa assit taakkuupput, tassa assiliiviup inissisimanera seqernup tungaanooraangami. Taamatut isikkoqartarput. Suli taamatut inissisimapput ukua aallaqqaammulli Jakob Peter siuttuulluni maannamut suli. Taamaattorli tunuani malinnaarujoorpoq Vilhelm Egede Nuumminngaanniit. Ukua tullii Hans Christian Olsen taavalu Pavia Tobiassen. Pissanganarpoq qanoq inissinneri sumut killinnersut. Nunap tungaanukaannaavipput maqiffimmut apuutilersimassapput. Ja, aajuna. Aajuna nuna nuivoq. Maqillaqqittoq tassa, maqillaqqinneq. Pissanganarpoq angutissanersoq Jakob Peter. Soorluuna ungasippallaarunnaarsimagaa Vilhelmip. Tunumut qiviallattaavoq aajuna Jakob Peter. Una aamma misigisaqarnikuuarput siornatigut imaat. Naatsumut parrunneq, maqittarlugu parrunneq, takisumut parrunneq, ullut tulleriisiinnarlugit. Nuummiikkatta taamaalinikuuvugut, aamma nukitigut unammillernarpoq taamaat pigaangatta. Massakkut aamma taamatut nalaapparput. Ja. Angallanneq eqqarsaatigalugu. Jakob Peter. Qanillilluinnarsimavaa. Ja. Suu. Tupaallannarpoq taanna. Vilhelm Egede. Assorsuaq siuariarsimavoq Vilhelm Egede. Aajuna massakkut Jakob Peter imerpoq. Taamaalilluni maqqaannani maqqiuppaa. Vilhelmi nioriarami. Arpassinnaaguni Vilhelmi. Naligiittutut oqaatigisinnaalissavagut. Pissanganarpoq. Jakob Peter seeqqua qanoq pisinnaatigissanersoq. Tassa assit taakujulaaramik maanngaanniit isigisatsinni. Aqqusinermut apuuppoq Jakob Peter. Soorlu qaannani Suu, inisseqqaarami. Aarit. Arpaanna aajuna qummut aallarpoq. Vilhelm Egede tassa soorluuna qaangissagaa. Takusinnaasarput malillugu. Tusialaarami Jakob Peter. Sukkaannaavissuaq tassa aajuna angulerpaa. Pissanganartorujorujussuupput. Assaa. Angussaguniuk tassami apuullutik. Nuannaarujorujussuassaaq Vilhelm Egede. Takorloorsinnaavara. Qaangerpaa maqiffimmi. Tassa taanna nikitsitserujussuartartoq. Pissanganarpoq parrukkunik qanoq inississanersut. Tassa Vilhelm Egedep nukittuffigivaa una maqinnermini arpassinnaagami. Aappi. Suu. Tassa taanna aamma apeqqutaalluinnartarpoq. Ja. Nuanneqaaq. Tupaallatsitsivoq Vilhelm Egede taanna qanorli apuuffissamut apuukkuni. Nutaraavoq. Aatsaat ukiut ualunnguit qaangiupput Vilhelm Egede takusaleratsigu. Panialu. Taamaammat. Pissanganarpoq aamma. Neriuppunga ajaattuussanngitsoq. Ja. Naloraaginnarluta aamma pisaratta maqittaraangatta apeqqutaatinneq ajoratsigu masatsinnaveersaaq taanna qanorluunniit. Aap. Naloraarsinnaasaratta. Aap. Qaannaminut ikilerpoq. Qularinngilara tassa ajugaarusussusi taanna pigigaa. Aamma takusinnaavarput. Ukiut kingulliit aamma sukasaatigigunaramiuk ilaa. Tassa ilinniarfigivippai ukua, aamma Pavia oqaluttuuttarpaa qaannioqatigiittarput. Pavia. Oktoberiminngaanniit aallartillutik qaanniulertarput Nuummi. Ilai siusinaarnerullutik, ilai kingusinaarnerulaarlutik. Vilhelm Egede nammineerluni aamma qaanniorpoq taamaammat. Aamma taanna unammeqataasussat nammineq qaanniorsimaneq isumaqarsimassaqaaq ilaa. Taamaavippoq. Ilumoortoq aamma isumaqaqaaq. Uagut ikiutaasarpugut meeqqagullu ittorput. Uiga qaannioraangat ikiutaasarpugut. Massakkut takusinnaasarput maqiffimmut apuuppoq Pavia Tobiassenip. Ja. Siulliusuni kingullinnngungaatsiarsimavoq. Suu, ukua siulliit kataatingaatsiarsimavaat pingajortik. Aamma pissanganassooq Hans Christian Olsen qanoq inissisimanersoq imminnut qanoq kataassimanersut. Ilumut. Ilaa, suu. Pavia maqillaqqittuugami. Pikkoriffigigamiuk assut arpassajunnarsivoq. Ja, aajuna. Tassa pissanganaq unamminerit aallartimmata Sisimiuneersoq Jakob Peter Enoksen siuttuusinnarluni aappassaani maqinnermi Vilhelm Egedemit qaangerneqarami massakkut takusinnaavarput Vilhelm Egede Nuummeersoq. Aap, massakkut Pavia Tobiassen maqilluni, arpalluni, eqqissisimakannerluni ingerlavoq. Pingajuattut inissisimalluni. Massakkumut 1 time 14 minutsi ingerlareerpoq. Nalunaaqutaq sivisussusaa eqqarsaatigalugu. Takusinnaasarput malillugu. Qanittunnguupput aajukua. Ja, aajunalu Jukkup Noahtigut umiatsiaat siulersortaasoq nuereerpoq. Tassa nukiit kingulliit ukua. Aqqutaat isorartunerpaarpaaq Jakob Peter siuttuunikuuvoq. Maqiffiup aappaani Vilhelm Egedemik qaangerneqarpoq. Takusinnaasara malillugu Jakob Peter qanilliartorpaa Vilhelm Egede. Ja, malunnarpoq aamma. Suu. Sukkatsittoq. Tassa taamaakkami. Ukua taamaammat unammisut pissangatitsipput. Assorsuaq. Nuannersumik. Suu. Tassa. Qanilligaluttuinnaavippaa assorsuarlu aamma immaqa qaangertinnini sukasaatigissallugit. Ajugaarusupput tamarmik qularnanngitsumik. Ikuuna erniinnannguaq nuissapput. Pissanganartumik ingerlapput. Taamaannarlutik. Jakob Peter nunamut qaninnerulaarami. Avasinnerulaarluni Vilhelm Egede. Soorunalimi tupinnanngitsumik qasussagamik. Aamma tunumut qiviallattaavoq. Soorlu aana sukkatsippoq tassa. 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 Ataatsikkut apuunniuttussanngorput ugguuna nuipput. Jukkup nuuatigut nuipput ukua apuunniuttussanngorput. Tassa, pissanganaq. Pissartanngorniupput. Inuppassuit. Qiimmassaalerput tassa. Taanna atorfissaqartinneqarpoq. Ilumut. Aamma. Tassa Jakob Peter ippassaq pissartanngornikuugami massakkut Vilhelm Egede. Unammillertaa. Enoksenilu pissanganartumik inisseqqapput. Uani massakkut takusinnaavarput maqiffiup aappaanut apuuppoq Hans Christian Olsen Nuumminngaanniit. Apuunniuttut takusinnaavara Jakob Peter sangorulaartoq soorlu. Umiarsualiviup tungaanut. Vilhelm Egede siulliulaalaaminerpasippoq. Apuunniullutik aajuku pissanganartorujussuullutik paarput. Imminut qanippallaaratik. Imminut qanippallaaratik, suu. Tupinnanngitsumik qaangertinnini maqiffimmi tupaallaatigigunarpaa. Tassalu apuulluinnangajalerput. Naa. Tassa. Maqiffimmut. Aap. Imminut ungasialaaramik. Suu. Jakob Peter. Sangorulaarami umiarsualiviup tungaanut. Ikuuna nuigami qanittunnguugaluarpoq. Isiginnaartut nippapput. Assorsuaq pissanganarput. Vilhelm Egede soorluuna siulliusoq. Ja. Sekundi immaqa 2 sekundi. Suu, arriillivoq Jakob Peter. Aanalu apuuppoq Vilhelm Egede Nuuk. Siulliulluni. 1 time 18 minutsit. Suu. Ingerlaareerlugit. Apuuppoq Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Ja, taamaasilluta. Ja. Angutit utoqqasaanut ukarliit unammineranni pissartanngorpoq Vilhelm Egede Nuummeersoq pissanganarluinnartumillu tassa apuunniunneranni tassa unamminerup annersaani siuttuusimagaluartoq nummer 2-nngorpoq Jakob Peter Enoksen Sisimiuneersoq. Aap. Tassa qiimmassaqatigiinneq. Ja. Yes, taamaalilluni Vilhelm Egede. Pissartanngorpoq pilluaqquarput. Aakakku imminnut assammipput soorunami unammilluaqaaq aamma. Eqitaarlutillu. Suu. Tassa timersornerup aamma anersaavanikkami imminnut taamatut unammigaluarluni qiviarsinnaanani. Ilaana, tassa taanna uagut piuaannarparput. Immitsinnut eqitaaqatigiittuaannarpugut apuukkaangatta. Qujaffigaluta. Aamma taamaalipput ukua. Ja, takusinnaavara Vilhelm Egede assaa oqarpoq. Tassa imminnut aakanna qungujulisorujussuuvoq. Aalateriffigaaqqut. Suu, aamma ja. Inuttaa nuannaarpaseqaaq. Assut. Tassa ajunngilluinnarpoq. Oqarsinnaanngorpoq misilittagartuunut ajugaanikuuvunga. Ja, suu. Nutaajulluni. Nuanneq taamaattunik isiginnaarluni. Ja. Qiiaammerpungaluunniit aajuna. Uanga aamma. Nuanneq ilumut. Suu. Ja, uku maqittortagut qiviaqqilaassavagut. Aajunga Pavia Tobiassen Nuumminngaanniit pingajuattut inississalluni apuukkiartorpoq. Hans Christian Olsen aamma maqilluni ingerlanikuuvoq. Apuulluinnalersoq uku siulliit maqilluni aallarpoq. Tassa Vilhelm Egede siuttuulluni apuukkami 1 time 18 minut sinnilaalaannguarlugit atorsimavaa. Aap. Tassa nikingaannatik nummer 2-usorlu apuupput. Suu. Soorluuna 2-3 sekundi nikingasoq. Pavia Tobiassen pingajuattut inississalluni taaka ingerlaarpoq. Hans Christian Olsen imaassinnaavoq maqereerluni ikisoq ikereertoq. Inississalluni. Singiffissap tungaanut ingerlaarpoq. Pavia Tobiassen Nuuk. Pavia Tobiassenikkut iligiikkaarlutik kinngusaqattaarmata assorujorujussuaq aamma qiiaammernerpoq ernini marluk peqatigalugit, holdeqatigalugit kinngusaqattaarmata. Ataatsikkut kinngugaangami imaannarluni allaanngilaq filmi. Suu. Qanoq pinerpoq, qulaaniit isiginnaarlugit. Tupinnaq. Assut. Assaa. Qullilivungaluunniit uanga isiginnaarakkit. Taamak pikkunartigisumik isiginnaarluni. Tulluusimaarnartigisumik taavalu aamma pilluamisaarnarluni. Taamatut nalunagu aallussilluartuusoq aamma taakkua. Ukiorpassuit. Nusutsikkami. Suu. Tassa taanna pikkunarnersaat uanga aamma ilumoortumik takugaangakku soorunami maani pissangalluni nuannaaqataasarpoq. Taamaavippoq. Pavia Tobiassen apuutilerpoq pingajuattut inississalluni. 1 time 22 minutsit ingerlaareerluni. Nunaqqataasa isiginnaartullu qiimmassarpaat tassa. Ersaattaappaat. Ja. Ii. Aarit. Paatinik kaavisittaramigit nuannersorujussuarmik. Taamaasilluta taasinnaavagut angutit 35-niit 49 ukiullit ima inissipput. Tassa Nuumminngaanneersoq tupaallatsitsilluni Vilhelm Egede Nuummeersoq pissartanngorpoq. Normu 2-nngorluni Sisimiuneersoq Jakob Peter Enoksen. Pingajuattullu aatsaannguaq takusarput apuuttoq tassaavoq Pavia Tobiassen Nuuk. Tassa Vilhelm Egede marloriarluni maqereerluni 1 timit 18 minutsillu sinnilaalaanngualaarlugit ingerlaarsimavai. Soorlu una ungasippallaanngitsukkut sisamaat suli taannaassaguni Hans Christian Olsen. Imaluunniit Aaron Geisler qaangersimaguniuk. Uani takusinnaavarput Aaron Geisleri ingerlaartoq. Taparpugut. Tiimi neqarpit? Tiitussaanga. Iluartarpoq kissartumik. Suu. Issiaffipput aamma. Najoqqagassaqarat aagatta, ja. Suikujukkami. Nipilersuutigisartagarput Kaapiup taalliarinnialu qajaq taanna appikkaangat assorsuaq qiimmaallattarpugut. Apuuttoqaraangat imaluunniit aallaleraangatta apuukkaangattaluunniit appittagarput. Tassa ilisarnaat. Suu. Ilisarnaat. Suu. Pingaaruteqarluinnartoq. Taamaavippoq. Inuttannguaq uumagaluaruni qanoq aamma nuannaartigissagaluarpoq. Ilumuuvipput. Suu. Dommeeqarfimmi inuit qiimapput. Pattaallutik qitillutillu. Akilaarniartigu. Aarit, aalateripput. Nuann. Qiimmassaqataavoq tassa. Aamma uagut nillilaarama manna. Ii, imaallaat taligu eqaarsaartilaarpagut. Ja. Taakka. Jukkullu nuuatigut aajuna nuisoq. Ja. Uiga Hans Christian Olsen. Takkuk apuutileqaaq. Nuann. Suu. Tassa. Nuummeersoq. Ja. Massakkut soorlu Aaron Geisler taarpallakkaat ilaa. Taamaappoq. Startnummer 108, Hans Christian Olsen. Hans Christian Olsen, aappi. Rosamund paarlaattaqallattaalaaraat. Taannaqamiuna tassa. Suu. Qajaq qaqortuugami, taamatut eqqarsarlunga Hans Christianus. Ja. Tassa ungasiani ilisarisaratsigu kikkut nalunngikkaangatsigit. Aatsaat nuivoq Aaron Geisler. Ja. Qaqortuminngaanniit. Massakkut maqqiullugu qaannani maqqiuppaa. Start 106 takoriarutsigu. Aaron. Aaron. Nå, taava immaqa maliusimassaa inga. Malinnguaq. Malinnguaq Kleist. Naa, Atagumi. Hans Christian Olsen, Nuuk. Taamaappasi. Kunuut Mathiassen. Kunuut Mathiasseniuna. Aatsaat inissippagut. Aarit, aap. Ja, tassa Hans Christian Olsen Knud Mathiassenilu. Tassa taakkuupput. Maanngaanniit nuiffigisaaninngaanniit Jukkup Noahp tungaanut normut ungasiartaramik qinngutikka ukua taarsigassanngulersimagunarput. Massakkumut Hans Christian Olsen atoreerpai. 1 time 27 minutsit. Maqiffimmi imertitsisut taarserneqarusuppalukkamik kajumissutsimik aaku. Apuuttupajuvoq. Najugasunik ippigigaluarlugu. Aap. Team C, team. Aanalu apuuppoq Hans Christian Olsen. Ja. Ja, taamaasilluni nummer 4-nngorpoq Hans Christian Olsen Nuummeersoq. Tassa imertitsisuusinnaasut arlallit pisariaqartinneqarput. Aajuna tunuatunginnguani Aaron Kaasla Qaqortoq. Aanalu aamma tikikkaluttuarpoq Knud Mathiassen. Arraa, sooruna aappaarlaattoori. Ja. Tassa Knud Mathiassen. Knud Mathiassen. Ja. Nuumminngaanneersoq. Ja. Aatsaaginnaruna taariarakku taanna aateqqittualeraluarikka. Tassa taamaannarsisoortarami ilaannikkut aamma paasinarpoq una isikkivipput normullu ilaannikkut takujuminaalaartarlutik. Aanalu apuuppoq Knud Mathiassen Nuuk. Ja. Aamma ippassaq ukua soorlu uku tulleriittut, tulleriiginnarlutik apuuttut. Tassa Knud Mathiassen nummer 5-inngorpoq. Tassa unammisut tulleriinnerit taaqqilaarsinnaavakka. Angutit unammineranni tupaallatsitsilluni Vilhelm Egede Nuummeersoq pissartanngorpoq. Nummer 2-nngorluni Sisimiuneersoq Jakob Peter Enoksen, Nuummeersoq nummer 3-nngortoq tassaavoq Pavia Tobiassen, Hans Christian Olsen Nuummeersoq 4-nngorpoq. Maannamullu tassa apuuttoq Knud Mathiassen nummer 5-inngorluni. Tassa Jukkup Noah maanngaanniit issiaffitsinniit allaanngiinnamik tassa toravillugu containeri inissisimagaat. Ila. Suu. Suli nuisoqanngilaq. Nuilissagunnarsisut soorlu. Ja. Ukua kingulliit. Tassa allattukkagut malillugit inuit marluk amigaataapput. Tassa Aaron Geisler aamma Malinnguaq Kleist. Taakkua paasinarsissapput sumut killinnersut. Tassa ukua unammisut pereerpata, tuukkannanniuttut, ja, arnat inersimasut. 20-niit 34 ukiullit. Tassaasut Naja Jakobsen, Qaqortoq, Adina Jakobsen, Qaqortoq, Aka Nielsen, Qaqortoq, Mona Jensen, Sisimiut, Uiloq Olsen, Qaqortoq, Aminnguaq Mathiussen, Nuuk, Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuuk, Ida Nielsen, Nuuk, kiisalu Sikkerninnguaq Kortsen. Unammisussaassaapput. Suu. Taava. Qulingiluaallutik unammissapput. Neriuppunga perlasinatik tamarmik apuukkumaartut nuannisarlutik. Maqinneq aamma pissanganartuaannarami. Arnat soorlu ukiut siuliani takoreerparput. Isittoqartoq qujanartumik. Nallorikkallartillutik imminnut ikiorlutik tassa qaqittarput. Tassa ikioqqusaanngivipput ukua tuukkannanniuttut malittarisassagut malillugit. Taamaammat neriuppunga perlasinatik ajutuussagaluaruni soorunalimi ikiorneqarsinnaapput, taanna allarluinnaavoq. Immaqa aamma maqinnermi qaannap ajoqusinnginnissaa aamma mianerisassaavoq tassami. Taamaavippoq tassa, oqaluttuarisarparput qaannamut ila unammilluni aamma maqilluni, maqereerluni ikiniarluni qaannamut, ujaqqat putoriaannaasarami qajaq. Taakkua sianigilluinnartassagaat, qajaq mianeralugu ikinissaq taavalu parruffissap tungaanut siumut saatereernissaa qajaq ikiffigalugu. Assersuutigalugu uanga unammersuaqataaqqaarama 1996 Simmaniitsumi. Aatsaavissuarlu qaannamik maqillugu misilillugu. Killormoorlugu inissittoornikuuara. Taanna eqqaamasarpara ilinniutigalugulu. Taava tassa ukiut ingerlanerani ilikkariartuinnarnerani qaannamut maqeriarluni qaannamut ikineq aammalu niuni taanna pikkoriffigigaanni taavalu aamma akuilitsap qaannap paavanut ikkuttarnera qanoq balance suna tamarmi ataqatigeeqqissaartariaqarami sukkasuumik. Siuttunut ilaassagaanni. Aamma misiginikuuara ajaattoorneq. Taamaalilluni qajara imaaqqaartariaqarlugu. Assa. Tamakkua pisarput. Massakkut mallerpallaanngilaq maani eqqatsinni sissami. Taamaattorli filmiliutikkut takuarput mallertoq maqiffimmi. Taanna ukua maqittussanut neriuppunga perlasiffiunatik piumaaraat, atorumaaraat.